Roztomili, czasem sobie tak myślę, co to wszystko nie ma cweku, te kręcenie filmów i tak dalej. Ja ostatnio wypuścił żech film o Goczałkowicach. Zrobił żech trailer i jedni kulturalnie szajbli, co to nie ma Goczałkowskie jezioro, to co żech pokazał ino Rybnik Maciek. A jedni wyzwali mnie jakichś głupioloków, co na niczym się nie znał. Jeden napisał, co wiele personów się myli. Jak kukniemy na landkarta tako fachowo, no to mamy Goczałkowskie jezioro i tu nie widać tak genau, co to, żech pokazywał Rybnik Maciek. Ten Rybnik Maciek jest fest srogi, to nie ma jakiś mały rybnik, no i idzie się pomylić. On był drugi raz we Goczałkowicach, wybaczcie. No ale pojada kiedyś tukej do gminy Chybie i wam pokażę z drugiej strony te Goczałkowskie jezioro. Toż to nie ma takie einfach wszystko. Wybaczcie, nie kuknął żech na landkarta na Google, to żech powinien zmajstrować. Intuicyjnie żech dolos do wielkiego zbiornika w ta strona, no i że go to je Goczałkowskie jezioro, a to 2-3 km dalej było. No ale idzie się pomylić, to ktoś dobrze szrajbnął. No i fajnie, co dowocie na to pozór. No a hejterom, co wyzywają od głupioloków i co na niczym się nie znam i tak dalej, no to już dziękujemy. Ja to robił za jakoś zaczątku lipnia, koniec czerwnia i wtedy, że tych filmów na Czaską Fest, na Iber, bo po tym jak widzieli, żeście na ferie, żech wyjechał i sobie to było na Iber. I też żech był zmęczony i oni robią ino tego, robią roztomajte insze rzeczy, jeżech zmęczony, jedni gadają, na ferie wyjechał, tak dalej, rajzuje po Europie, dorobił się na YouTubie, a ja tyle razy godą, że ja tracił żech na tym YouTubie, bo przede wszystkim paliwo trzeba loć, sprzęt było trzeba kupić, no i tak to je. Tak to wszystko wygląda. Ja tak myślę też wykasować ten film o Goczałkowicach, ale jeden taki feller, a insze treści są dobre. Ja nie pokazuję nie wiadomo czego w inkszej gminie, godą o tym, co je Kunsek dali, a jeszcze na Goczałkowskie jezioro wpadniemy. No toż chowcie się, a my widzimy się za niedługo we filmie o Lucinie.